Karai Kasang chyeju hte anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw online lamang hku na Karai Kasang mungga hpe karan kachyan htawn tsun na hkawhkang lu la ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re. Mungga ga baw hku na gaw, nni nkri ten hta grau shaja ga, nni nkri ten hta grau shaja ga. Chyum laika lahkawng hpe hti mayu hku re. 1 Petru daw kaba 5, bai na e, daw kaji 10. Nanhte mahtang jahkring jahkra nni nkri hkrum ai hpang, Hkristu hta e htani htana nga ai hpung shingkang a matu, nanhte hpe shaga la da ai, chyeju hkum hkum rawng ai Karai Kasang gaw, shi hkum nan nanhte hpe shakup zatsup na, shangang shakang na hte n-gun sharawng na marit dai. Bai na Hebre laika daw kaba 4 kaji 16. Dai rai nna, matsan dum ai hkam la lu na hte, kyin dut ai aten e shadaw shalan ai chyeju lu la hkra, chyeju tingnyang man de anhte nden ja ai myit hte sit shang wa ga. Dai ni ndai Chyum laika gaw, anhte nni nkri hkrum ai rai na e, zingri zingrat hkrum ai ten hta, kamsham ai hpung masha ni shara magup de hprawng yen, koi yen, ayai aya rai na bra hkawm nga ai ten hta e, kasa Petru hku na n-gun jaw ai Karai Kasang a mungga rai nga mali ai hku re. Grau na dai ten hta e, hpung masha ni hpe jahkrit shama ai, zingri zingrat ai lam amyu myu a majaw, nni nkri laja lana wa hkrum ai aten re. Ning re ten hta shara magup de tinang n du ga ai, buga ginra amyu myu de hprawng yen hkawm nga ai ni hpe n-gun jaw nga ai hku re. Grau na anhte Chyum laika kaw yu ai shaloi gaw, Puntu mung, Galati mung, i Kapadoki mung, Asi, Dingdung, htaw Behtani, Roma du hkra, Yerusalem mare kaw na, ndai zingri zingrat nni nkri hkrum ai majaw, hprawng yen bra hkawm ai ni a matu n-gun jaw dat ai mungga rai nga ai hku re. Dai ni nni nkri ngu ai gaw, tsin-yam langai mi re. Tsin-yam hkrum ai kaw na gaw, anhte hta e jam jau ai lam, yawn hkyen ai lam amyu myu hkrum nna, hkumhkrang a ningma, myit masin a ningma, lahkawng hte hkam sha nna, ning rai na sak hkrung nga ra aten ladaw rai nga hku re. Hpa majaw ndai zawn re hkrum a ta, ngu ai shaloi gaw, dai ten hta e mung up ni a up hkang ai ladat gaw grai gumshem ai hku up hkang ai aten langai rai nga ai. Masha hpe e hpyen hku yu mat ai, n tsen ai hku yu mat ai, ngut jang gaw hpyen hku masat kau ai. Dai re majaw gaw, ndai zawn rai na ningmu mung dai hku rai mat wa ai re majaw gaw, shara magup de e hprawng yen, koi yen ai lam re ngu na ndai hku mu mada lu ai hku re. Dai ni ndai ten hta mung, anhte hpung masha ni kamsham ai kashu kasha kau mi, dai ni mabyin masa lam amyu myu a majaw, anhte shara magup de du hkawm yen taw nga ai aten ladaw langai mi mung wa rai nga ai, ngu na, ndai hku na mu mada ai hku re. Mayat langai kasa Petru a laika hta grai ahkyak ai ga langai mi rawng ai. Dai gaw, jahkring jahkra nni nkri hkrum ai hpang, ngu ai re. Jahkring jahkra ngu ai ga ndai gaw, dai ni prat tup ndai hku wa hkrum nga na sai, ndai hku rai mat sai, ngu na tinang a myit masin hkumhkrang mahkra hpe n-gun shayawm kau nna, dai hku nga mat shangun ai n re. Ndai ni gaw lani mi lai mat na, lani mi htum mat na, ngu jang, lani mi ngut mat na re. Dai re made a hpang e, dai ni anhte a matu myit mada lam nga ai, ngu na dai hku tsun yu hku re. Dai majaw Karai Kasang gaw dai ni anhte hkrum hkra nga ai nni nkri lam hpe yu nna, dai hku yu shalai kau ai Karai Kasang n rai nga ai. Anhte hpe shi a na n gaw n wai ai myit kata hta Karai Kasang tawn da rai nna, anhte hpe e myit mada lam jaw let, anhte hpe e hkam jan lu na atsam mung jaw ya ai Karai Kasang rai nga hku re. Dai majaw dai ni anhte hkrum hkra nga ai lam hpe, ndai gaw jahkring jahkra aten ladaw langai, masa langai, mabyin langai hta anhte hkrum hkra ai lam re majaw gaw, ndai lam hpe lani mi anhte gaw lai di lu na re. Ndai hpe anhte hkam jan lu ra ai, ngut jang lani mi lai mat na re. Karai Kasang yu shalai kau ai lam n re ngu dai hpe, dai ni anhte a myit hta makam masham hta myit mada lam tawn nna, anhte n-gun ta ting ra ai, ngu nna mu mada lu ai hku re. Ya nang Chyum laika kaw gaw, ning rai nni nkri hkrum ai hpang na lam hpe Karai Kasang lit la nga ai. Dai paw nambat langai gaw hpa baw rai ta, ngu shaloi, shakup shatsup ya na. Lai sai ten hta anhte a nni nkri hkrum ai, hprawng ai, yen ai, jam jau ai lam yu ginlut kau ai lam ni law law re. Rai timung, ndai ni hta grau ai lam hpe Karai Kasang gaw bai lit la na, anhte hpe shakup shatsup ya na, ngu jang, shangang shakang ya na. Dai ni anhte mabyin lam amyu myu a majaw, anhte hta myit masin hkrum hkrang wenyi hta ngang kang ai lam ni n nga mat wa ai, sut masa, hpaji lam, lam shagu hta ngang kang ai lam n lu la mat ai zawn nga. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe matut nna e, shawng lam de matut na bai sa wa lu na matu, anhte hpe shangang shakang ya na. Langai mi gaw n-gun sharawng ya na. Dai ni anhte shawng lam de sa wa lu na lam hta e, Karai Kasang gaw anhte hpe ra nga ai n-gun sharawng ya na, n-gun n daw mat ai sha, n-gun bai Karai Kasang sharawng ya na. Dai majaw dai ni anhte nni nkri hkrum ai ten hta anhte myit hpe dai hku n tawn kau ai sha, Karai Kasang anhte a shawng lam de anhte hpe shakup shatsup ya na, anhte hpe shangang shakang ya na, anhte hpe n-gun sharawng ya na, ngu ai, ndai lam a ntsa hpe anhte n-gun la na, grau nna anhte shawng lam de sa wa ra na re. Hebre laika daw kaba 4 kaji 16 hta e, dai rai nna, matsan dum ai hkam la lu na hte, kyin dut ai aten e shadaw shalan ai chyeju mu lu hkra, chyeju tingnyang man de anhte n-den ja ai myit de shajang ga. Ya dai ni ning re, nni nkri hkrum ai ten hta, Chyum laika gaw hpa baw tsun ai ta, ngu. Dai ni kyin dut ai ten hta e, anhte shadaw shalan ai hkam la lu na matu, ngut jang e, matsan dum ai hkam la lu na matu gaw, anhte dai ni Karai Kasang a man de e grau na shaja nna, Karai Kasang man de anhte shajang ya ai. Ndai ten hta anhte hpa mung n mai shawm kau ai, akyu hpyi ai lam hta anhte grau shaja ra ai. Karai Kasang hte mahku mara matut mahkai la lam hta grau shaja ra ai. Ning re ten hta anhte grau na shaja rai jang gaw, matut na anhte shawng lam de, myit mada lam kaba lam de sa wa na re. Rai tim, sadi ra lam gaw, dai ni ning re nni nkrum ai ten hta e, matsan dum ai hkam la lu na zawn, anhte asak hkrung ra na re. Kyin dut ai ten, ru yak ai ten hta, Karai Kasang yu yang e yu pawt nan rai na asak hkrung na lam gaw n mai ai. Dai majaw ning re ten hta grau na makam masham de, Karai Kasang man de, chyeju tingnyang man de e, anhte gaw grau na n-den shaja ai myit hte na Karai Kasang kaw sit shang nga jang, dai ni ning rai hkrum hkra ai lam ni hpe anhte lai di lu na, ndai a hpang e Karai Kasang anhte a matu grai mai kaja hkum tsup kup ai chyeju lam ni Karai Kasang anhte hpe jaw ya na re, ngu na, ndai mungga hte dai ni nu wa hpung masha ni hpe n-gun jaw dat ai hku re law, grai chyeju kaba sai.